Kada poželiš, ja bit ću tu. Da ti udahnem dah ljubavi, da ti pošaljem po golubu poljubac sočni i vrcali. Kada poželiš, ja doći ću. U odaje se spustiti nežno, ka tebi smelo ja kročit ću, za nas je uvek sve bilo važno. Samo poljubac i ništa više, da zadržimo čaroliju našu, polako, a nikad previše, a sutra opet dižemo čašu. U snove tvoje dolazim često, nekad nezvana, nekad zvana. Na konju belom dojezdim vešto, od morske vode, mokra i slana. Kao sirena uplivam tiho, u tvoj zamak kao u vile. Tela se stope na mesečini, ruke se oko vrata tvog svile. Kad se razdani, nema ni tebe, ni mene. Kad otvorimo oči, mi smo daleko. Dok zenice kolutaju snene, pitanje ostaje. Da li si stvaran, da li si neko?